Halo semuanya, apa kabar kalian hari ini? Aku mau bikin minuman dari buah lohan. Buah lohan ini bisa untuk mengobati batuk yang parah pun bisa ya. Ini buah lohan sama ini buah zaitun kering, semuanya kering. Gak tahu nih majikanku dapat dari mana. Mau tak cuci bersih, terus baru dibikin. Ini udah tak cuci bersih ya. Aku pakai sedikit saja. Langsung saja air panas kita kucurkan, kita penuhi nggak apa-apa, 3 buah zaitun kering sama buah lohannya nggak terlalu banyak, nggak apa-apa. Itu sangat bagus untuk tenggorokan teman-teman. Nah seperti ini buahnya, buah lohan. Nggak tahu di mana di sini ada nggak ya di Taiwan. Kalau ada tuh aku mau beli.